Sir, mo pingaga. Paligid na paligid. Checkpoint, checkpoint. Sir. May lisensya. Sir, atin mo ito. Sorry. Violation. Gusto mo kwan? Ano sir? Mari ka helmet. Hani mo helmet. Helmet pa ada. Adi. Ano matikalo man ito ngay mo helmet. Di man to helmet. May ada daw helmet. Ay man. Kay kalo man nga ni ito. Man. Ba? Helmet ini sir. Oh, dito yung helmet. Oh. Helmet ini. Oh, may agkakaibaw naman ngayon yan na ano. Eh, para ito para dakop nalilipat. Ba? Wala na lang. Ay, tik na ganyan. Kalo pwede maging helmet. Da. Ano na yan ah. Ba? Da. Oh, sige, sige. Dito. May helmet sir. Dabelo, no bebesier.